pumpi an tem ko. Kawl ralhrang khi zoh hna law atu hi anmah i bia an i chawnhmi kan zoh tik a tanglei hrim cu an Kawl holh tiah matan hai no lo mei ah bu an i ti peng ko khi an duh lo ka ti duhnak ka si an celh lo ka ti duhnak ka si an kan chei lo ka ti duhnak ka si an ṭih ngai ko timi ka chim duhnak ka si i ahi a vanlawng le a drone te khan kan thlak caah a tanglei hrimhrim i an i chommi kan tlaih lengmang tikah a chei in se a ṭih an ṭih tuk a ngamh khen kan ngamh lomi si atu cu si an pek hna si khan si khan ai kap mi khan si kha kha si tikah zum hrimhrim hlah u law ṭih hrimhrim hlah u ti hi chim kan duh ko hna zum fawn hlah u cun ralhrang pi ti an vei tikah bom le zen le vanlawng pi an hman tik zongah khi thawngpang cu pawngkam i a tlak ahcun ṭih ding si ko e sana a sung peknak ding lei ah kan miphun lei pawl amah Kawl ralhrang kut tang i kalnak lei hrimhrim cu zei kan ti hnga nan thluak zongah um hlah seh a ruat zong ruat fawn hlah u a ruat zong ruat fawn hlah u pasal miphun fa kan si ve cio hna i Pathian sermi miphun fa kan si ve hna tikah hi na kut tang i va umnak sa cun thih hi i thim deuh ding kan si. Hi hna pawl uknak tang i nunnak cha cun thih hi i thim deuh ding kan si kan miphun nih. Khakha. Zeicah kum 70 leng pei an tuahsernak kan hmuh i cu nu u lai dih nu an policy hi ṭih nung tuk. Khi kan miphun i um hlah seh ti hi si ko. Kan rampi tang selaw anmah nih ti khan kan vawlei vialte hi anmah Kawl in khat dih seh ti kha si ko. Boda badan khat dih seh ti kha si ko. Zo hi khangh thluahmah ko hi. Mah ca CDF nan si ah mino tlangval pasal tha hna atu lawng hi caan si. Miphun le ram ca rianṭuannak ah